kasi nga skimeta kombela ku twa mavonelo ya n'wina mani na loko xana mpfumelelo wo hlawuleka wa vaakatiko va Zimbabwe wo va laha tikweni wu fanele ku pfuxetiwa kumbe wu nga ha pfuxetiwi va tlhela eka rikwavo ke. I nkarhi wa ku ri vaakatiko va tiko ra Zimbabwe va tlhelela kaya. Mpfumelelo wa vona ku ri va tshama laha tikweni wu nga ha pfuxetiwi na mitirho yi kona na vugevenga byi tele. Afrika-Dzonga ri le ka xiyimo xo biha swinene xa ikhonomi. A ri languti vusweti, vukungundzwani na ku kayivela ka mitirho. Leswin'wana swa ku pfuxelela tiphemiti ta vambe a ri fere yimenyana hi rhanga hi ku lunghisa swa laha kaya. A ni vona swi ri kahle ku vanhu lava va nyika mpfumelelo ku va kola tikweni. Hi mhaka ku swa fana na loko va nga va nyiki mpfumelelo. Va va nghena tikweni hi vukungundzwani. So a swi pfuni nchumu ku va nga va sivela ku va nga va nyiki timpfumelelo na ku ri ku swa fana va ta nghena ku chochovela. Hi ku vona ka mina vanhu lava faneleke va famba va ya akaya va tlhela ka rikwavo ra vona ku se va tele ngopfu laha a South Africa.